Matebian Constâncio da Costa dos Santos alias Akita Tamalaka Novi, moris iha Bazartete iha loron 22 fulan Abríl tinan 1976. Oan ba dahuluk husi maun-alin na'in-lima, husi aman Joaquim dos Santos, husi Bazartete Likisá, no inan Etelvina da Costa, husi munisípiu Baucau, Kaibada. Tempu portugés, aman hanesan polísia militár, no inan hanesan profesora iha suku Kaibada. Iha okupasaun Indonézia, Akita ne'ebé foin halo fulan 10, obrigadu hamutuk ho nia inan-aman, tenke evakua ba ai-laran, to'o Akita boot iha ai-laran, halo tinan 3 fulan 5. Hafoin tropas Indonézia okupa Likisá Bazartete, iha fulan Setembru tinan 1979, Akita hamutuk ho inan-aman tenke tun mai vila. Matebian hakotu iis ho idade 43. Padre Graciano Barros, wainhira prezide misa fúnebre iha nia omília, haklaken moris iha mundu ne'e hanesan bainaka ida, ne'ebé mate ne'e hanesan odamatan ida atu liu, hodi hetan moris iha reinu lalehan. Ita fiar katak Maromak simu nia iha reinu lalehan. Misa ida-ne'e hanesan ohin ha'u dehan, misa enserramentu ba vida mundu nian. La'ós ikus nian, maibé iha parte seluk misa abertura ba vida foun, vida lalehan nian. Antes ba halot, família no kolega sira lori matebian ba iha sede Brigada Negra, hodi entrega boña brigada nian ba família, hanesan última omenajen husi Brigada Negra ba saudozu nia família. Falun meten ha'u matan. Ita hotu-hotu, tuan ka barak, iha memória ita-nia kompañeiru Akita Tamalaka nian. Ohin ita mai ne'e atu fó omenajen ikus ba nia. Fó adeus, mas la signifika nia sees husi ita ona. Ha'u fiar nia espíritu, nia klamar, sei moris nafatin, hanesan Akita ne'ebé ita hotu koñese. Akita ne'ebé nunka rende ba nia objetivu. Akita ne'ebé forte, hanesan nia naran Tamalaka. Ami na'in-rua ko'alia barak ba malu. Iha loron, iha kalan, telefone. Nia objetivu ida boot tebetebes. Ha'u aproveita momentu ida-ne'e atu dehan, nia objetivu ida hakarak haree Naná iha tempu badak akaba nia universidade, tanba nia sekundária hotu ona. Ne'e boot ida ne'ebé nia hakarak. Maibé ita hotu maun-alin ne'e mak sai testemuña. Naná, ami hotu sei hamutuk ho Naná, no mós Naná nia alin sira, Sandra, hanesan ita-nia biin no alin feto. Ho saudozu Akita Tamalaka nia mate, hanesan tristeza boot ida ba Timor-Leste, tanba tenke lakon nia figura foin-sa'e, no figura ne'ebé iha pensamentu krítiku no konstrutivu. Kolega hotu, triste ohin. Maibé nasaun tenke orgullu. Governu tenke orgullu. Kolega hotu ohin halibur iha ne'e tenke orgullu. Tanba ita-nia kolega Tamalaka fó inspirasaun maka'as ba ita hotu. Kontribui maka'as ba ita-nia prosesu luta ba independénsia, to'o lori ita-nia nasaun ba ukun rasik an. Espíritu hirak-ne'e mak ita labele haluha. Ita tenke kontinua nia misaun. Ha'u-nia mensajen ikus. Ha'u hakarak transmite, ita-boot liafuan, ita na'in-rua liafuan. Iha momentu ida-ne'e, ha'u hakarak transmite duni iha momentu ida-ne'e. Hasta la victoria siempre. Obrigadu. Durante iha nia moris, saudozu envolve an mós iha organizasaun rezisténsia oioin hodi luta ba libertasaun nasionál. Hanesan atividade demonstrasaun durante minutu 30 iha 12 de Outubru, tinan 1989, hodi simu Papa João Paulo II nia vizita pastorál mai Timor-Leste. Asaun ne'e surpreza boot ba Prezidente Repúblika Indonézia no jornalista sira husi rai-liur. Aleinde ne'e, saudozu mós partisipa ativamente iha organizasaun klandestina hamutuk Asosiasaun Sosialista Timor, KAST, no partisipa iha manifestasaun hasoru Embaixadór Estadus Unidus John Monjo iha Hotel Turismo iha tinan 1990, no 12 de Novembru tinan 1991, ne'ebé koñesidu ho Masakre Santa Cruz. Iha tinan 1997, Akita Tamalaka mós lori bomba mai Timor-Leste, ho alvu atu harahun infraestrutura prinsipál Indonézia nian, maibé militár Indonézia kaer uluk molok hala'o nia asaun. Ho ninia envolvimentu lori bomba mai Timor-Leste, saudozu hetan kondenasaun pena tinan 20 iha prizaun Becora. Iha tinan 1998, saudozu halai sai husi prizaun ba ai-laran, hodi reziste hamutuk ho FALINTIL. Iha tempu ukun-an ida-ne'e, saudozu ativa nafatin iha organizasaun polítika, hodi asume kargu hanesan Vise-Prezidente Partidu Sosialista de Timor, no iha organizasaun rezisténsia Brigada Negra. Hodi fó nia kontribuisaun hanoin no krítiku ba lala'ok governu no mós adversáriu polítiku sira. Saudozu hakotu iis iha loron 4 fulan Novembru ne'e, iha Aipelu, munisípiu Likisá, tanba moras kardíaku ka sofre korasaun. Saudozu husik hela feen no oan na'in-tolu, mane rua, feto ida. Saudozu haloot iha Jardim dos Heróis Likisá, hafoin hetan rekoñesimentu husi Estadu, bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, númeru 48/2019, iha loron 6 fulan Novembru tinan ne'e. Abraão Amaral, Maxi Fraga, GMN. Bele bá ona, bele bá ona. Bele bá ona. Bele lori bá ona, bele lori bá ona. Ya. Oke. Bele lori bá ona.